Npaj siab nawb cov phooj ywg sawv daws na. Yuav npaj tso tam sim no lawm ntag. Npaj siab saib seb yuav nrau tau zoo li cas na. Qhov tsis nrau mas yeej tsis hais kiag li ntag na, yuav tsum nrau xwb xwb li. Soj qab taug lw seb khub nyuj no yuav nrau zoo li cas na. Kuj yog ob khub nyuj loj kawg nkaus li thiab. Npaj siab saib seb yuav nrau tau zoo li cas. Yuav tsum nrau xwb na, qhov tsis nrau mas yeej tsis hais kiag li ntag. Npaj siab saib na, tseem tab tom cab kiag los li no lawm. Npaj siab seb yuav nrau tau zoo li cas na. Tau ntev ntev kawg nkaus no lawm. Tau yog ob lub hlis kiag no tsis tau xob nyuj, coj cov nyuj coj los tso sib nraus rau peb saib ua kev lom zem lawm. Hnub no thiaj li muab coj los xob tso rau peb saib na. Tau luag li. Npaj siab na, yuav nrau tam sim no ntag na. Cab tus daj mus sab pem. Npaj siab na, yuav nrau kiag tam sim no ntag. Nrau kiag lawm ntag. Tais kiag li no lawm ntag lauj. Tod lawm. Tus no kuj yog tus tau yeej kiag lawm ntag na. Txawj kawg nkaus li, raug ob kub qhov nej pom vog dub dub ntawd kiag no na. Raug kiag ob kub li qhov nej pom ntshav li ntshav xwb. Tus twg los tus txawj ib yam nkaus li. Nrau tau zoo tshaj plaws li na cov phooj ywg sawv daws. Kuj yog nrau tau zoo kawg nkaus li. Raug ob kub, thaj tsam li ib cheej kiag ntag na. Kuj yog raug tob kawg nkaus li thiab, kub los loj thiab. Loj zoo nraug kawg nkaus, phim ob rab kub, txawj los txawj thiab mas tsis yooj yim kiag li na. Npaj siab saib peb yuav tso dua khub tshiab seb ho yuav nrau tau zoo li cas na cov phooj ywg sawv daws.